Ngikumatwetwe, ngikubani? Matwetwe, ngikumatwetwe. Ngena ngapha ngiphuma ngapha ngifuna ezimnandi mnandi. Ngikumatwetwe, ngena ngapha ngiphuma ngapha ngiphethe ezimnandi mnandi. Ngikumatwetwe. Ngumatwetwe mlaleli, umrhubhululi wakho wendaba. Ungarareki, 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 ungarareki. Ngisendleleni ngiyahayikha lapha. Singakhona basimemile ku-all white party. Sibona nje simbethe izembatho ezimhlophe from top to the bottom. Nangaphakathi simhlophe. Iinhliziyo zethu simhlophe ngapha. Kade simhlophe ngapha. Kade ngiyahayikha labantu abangijamela angazi kuba yini. Hayi man. Ikoloyi bethu reverse leya ingadi ngidlulile mzi. Khan, hallo tatabo. Ngilinde mina uyangazi ngazelaphi nakhona. Nomgaba zikata. Hey umuhle nawe man. Yazi ngasuthi uhlala uthabile ngaso sonke isikhathi wena. Wena ubona injabulo abazobuhle kephi khona indaba ndaba isenhlizweni inhliziyo yami ibalisa njalo. Kanti inhliziyo yakho ibalabala ngani? Uthi ngizoyaphi? Hey, wena ngasuthi nawe uyala ngiyako msi. Kwashabalala lapha basifuna ukuthi sibathe izembatho ezimhlophe. Ngikubona ngendlela ombethe ngayo. Ufuna ukushabalala. Kanti ulahlekile gala. Nidlula nje niyazi nendlela. Uyakwazi kwashabalala lapha wena? Noma ngazi. Hawa kulula. Ayikho lula. Kulula. Khamba straight now fika phezulu lapha uthi left uzokubala ama-humps ayi-5 1 2 3 4 5 kunesitolo ngapha samandiya bese ngapha kwa-right kulapho ekuthengiswa khona amazambane ungene left lapho 1 2 3 strata sesi-4 bese nawuqeda ukujika nje right uzakubona umakhiwo omunye lapho omkhulu lapho. Mina ngiyesaba, ngiyesaba, ngiyesaba. Usaba ini? Indlela ibanzi ngifisa ukuyekela. Yabona Nomcebo, mina ngimuntu onehliziyo encancane khulu. Ngikhayikhile la khange ungijamele wangidlula. Manje ungidlulile ungidlulile mina. Khamba uza kubuza phambili nami ngizalizela. Ngibuza kwabaphambili, kwabaphambili ngibuzile indlela. Abaphambili obabuzile kwaba bakuduhisile. Bowusangidlulelani? Ngiyazi angenzanga kahle, kepha ngicela ithuba lokugcina. Alo ufuna mina ngenzeni? Uhambe nami, zungangishiyani. Okay, azizaneke. Nangikhwela la ngikhamba nawe ngikutshengisa indlela. Nasifika lapha nyana, ufike lapho ubatshela ukuthi mina ngimntwakho, angitsho? Mlaleli, ngumadede umrhubhululi wakho wendaba. Nasifika lapho ungimange babona ukuthi ngimntwakho.